Azul fell-awen, mazal awal yettkemmil ɣef wayen akk iḍerrun akka di tmurt n Lezzayer. Teẓram dakken Tebboune s wudem unṣib yuɣal d aselway ass n 17 di ctember. Sin wussan kan mi yuɣal d aselway, ssufɣen-d asali-agi dakken ajiniral Mhenna Ǧebbar yettwakkes neɣ yeṭṭaxer seg umkan, netta akken teẓram yakk yella d aqerru n ssrabes iberraniyen n Lezzayer. Yeṭṭuqqet wawal ɣef wannect-agi, ama d les chroniqueurs i yettilin yakk di uẓeṭṭa n tmetti, tiliẓriwin, d iɣmisen s umata. Nekni nenna-yas ad d-nemmeslay fell-as s wudem n yiwen umagrad, umagrad n umeddakel i yettidiren di San Francisco. Tuɣem tanumi i tettwalim akka tikwal di TQ5, d Mulud Ḥemrani i d-yessufɣen yiwen umagrad neɣ s tutlayt n Facebook, qqaren-as un post. Un post, yelḥa wawal fell-as, win imi yefka azwel Mhenna Ǧebbar, chute ou fatigue, la Kabylie doit lui survivre. Akka i t-tettwalim akka. Ihi, nessawel-as à San Francisco i Mulud Ḥemrani, i wakken ad d-nsel fell-as, ad ɣ-d-isem akkaki amagrad-agi yetturan s tutlayt tafransist, ad tt-iniɣ i Mulud Ḥemrani, azul fell-ak. Azul a Dda Racid, azul i yimsefliden n tiliẓri TQ5. Mulud, amagrad-agi neɣ lpost-agi turiḍ di Facebook, atan yelḥa wawal fell-as, wi yufan ad t-id-nsem s teqbaylit-agi, s tutlayt-nneɣ. Donc, bḍiɣ akkaki ayen i yellan deg-s ɣef rebɛa yeḥricen neɣ rebɛa yiseqsiyen. Aseqsi-w amezwaru, fiḥel ma ntezzi tennuḍ, nruḥ ad d-nini d acu i d tamuɣli-inek ɣef wawal-agi yettazzalen ɣef uṭixer n ujiniral Mhenna Ǧebbar seg uqerru n ssrabes iberraniyen n Lezzayer, s tefransist les services extérieurs algériens. Wagi d aseqsi-w amezwaru, Mulud. Tanemmirt a Dda Racid, d aseqsi s wazal-is. Amer ukan teddunt temsal s wudem n leɛqel di tmurt n Lezzayer, tili ass-agi ur nsell ara yakk i lexbar icban waki neɣ i yisalli icban waki, imi abeddel n yergazen di ssrabes, yettili-d akk ubeddel di tmura n medden, meɛna d abeddel kan n wergaz s wayeḍ, i wakken ad tkemmel lxedma. Mais comme nekkni di tmurt n Lezzayer, lɛesker ṭṭfen akk imeḍqan n tsertit neɣ imeḍqan deg waydeg, les postes décisionnels, yuɣal aseggas-agi nettmeslay kan ɣef wayen iḍerrun deg uẓeṭṭa neɣ di lɛesker, deg wayen iḍerrun daxel lkazirna, wala ayen akken yellan meḥsub d udem unṣib di tsedduyin n tmurt. Ass-agi, tuget tameqqrant n Izzayriyen ur ẓrin ara d anwa i d aneɣlaf amezwaru n ddula n Lezzayer. Ssnen Tebboune, ssnen Cengriḥa, ssnen wid yellan d imḍebbren imeqqranen di lɛesker n Lezzayer. Donc, ayagi yessebgan-d d akken tamurt n Lezzayer d tamurt ur yerisen ara ɣef llsas iṣeḥḥan, u d tamurt ideg ur yezmir ara ad yili lehna. Akka ma qqiment temsal teddunt s wannect-a. Tura ad nuɣal ar Ǧebbar, ar Mass Ǧebbar Mhenna particulièrement. Tura Ǧebbar Mhenna, ilaq imdanen ad ẓren belli aseggas-agi, ma yella ssawḍen staxren-t 3 snin mbeɛd mi d-yeffeɣ di lḥebs, u mi yeṭṭef, fkan, xelqen-as-d une direction imiren, la direction de contre-espionnage, neɣ la cellule antiterroriste, amek i s-semman imiren, uɣalen syenna, rran-t la direction de la sécurité extérieure, imi d akken teẓram, ssrabes n Lezzayer ferqen ɣef tlata yeḥricen. Deg wasmi yeṭṭaxer Tufiq, lɛesker n Lezzayer ur yebɣi ara ad isbedd yiwen uqerru ara yeṭṭfen akk ssrabes n Lezzayer, imi iferq-iten ɣef tlata: la sécurité extérieure, la sécurité intérieure et la direction de la sécurité de l'armée. Iferq-iten ɣef tlata i wakken ur yettili ara yiwen wergaz ara yesɛun aṭas, ifassen-is ur ttilin ara ɣezzifit am akken yella Tufiq, imi à un moment donné, Tufiq yella d yiwen, le général Tufiq, neɣ Muḥemmed Medyen yella d yiwen iṭṭfen akk tisura n tsertit neɣ même tadamsa iɛedda deg-s i tmurt n Lezzayer. Donc, Mhenna Ǧebbar yusa-d à la direction de la sécurité extérieure depuis 2021 à 2022. Et les raisons i s wacu i texdem lberwi, c'est le poids de cet homme, d le poids i yesɛa urgaz-agi, d lǧehd i yesɛa urgaz-agi. Ala dɣa di tmurt n Leqbayel, imi ass icban ass-a, Mhenna Ǧebbar di tmurt n Leqbayel, d netta i d argaz asertan amezwaru di tmurt n Leqbayel, imi il dispose d'un réseau, yesɛa lɣaci yellan d ufus-ines, ṭṭfen akk tisedduyin di tmurt n Leqbayel, ala beɛda, ayen i ɣ-issawaḍen nefhem dakken ulac ayen ara yeḍrun di tmurt n Leqbayel mebla ma yekka-d neɣ mebla ma yeqbel-it Mass Mhenna Ǧebbar. C'est normal, ass-agi mi ara argaz am waki, mi ara yeṭṭixer neɣ mi ara yeɛyu neɣ ma yehlek neɣ, c'est normal belli imdanen ad qqaren d acu ara d-iffɣen neɣ d acu ara yilin s yir zdat, imi mi ara argaz-agi ayen ara yexdem yesɛa des répercussions directes ɣef tmurt n Leqbayel. Parce que d netta i yesɛan irgazen s umata, yugar ipartiyen, yugar les associations, yugar même l'administration, c'est-à-dire tisedduyin officielles, tisedduyin yellan tunṣibin di tmurt n Lezzayer, yugar-itent irgazen di tmurt n Leqbayel. Donc, ur yezmir ara ad iɛeddi kan akka ubeddel-ines, neɣ ur yezmir ara ad iɛeddi kan akka s tsusmi. Nwala dakken même anga nniḍen di tmurt n Lezzayer, aṭas i d-imeslayen, ala dɣa widak yettidiren di berra. Imi lǧehd neɣ tuyat n wergaz-agi di tmurt n Lezzayer, d ayen yellan meqqar, meqqar mliḥ, u c'est normal, imdanen, mi ara yili ubeddel, ad ẓren. Mais lukan ad yili ubeddel di tneɣlaft neɣ di tselwit n Lezzayer, imdanen ur claɛen ara parce que timsal tilqayanin antan ar si ɛsekriw. Voilà à peu près acu yezmer ad d-yini umdan ɣef ssebbat n wawal-agi d-yellan s waṭas ɣef ubeddel n Mass Mhenna. Tanemmirt. Tanemmirt, Mulud. Cekka yawi-d aseqsi wis sin, wi yufan ad d-tiniḍ, a Mulud, d acu tettwaliḍ ɣef ssebbat i izemren ad d-ilint deffir n uṭixer neɣ n ustixer n ujiniral Mhenna Ǧebbar? Tura, justement, ma ad d-tiniḍ aṭixer neɣ astixer n Mass Mhenna Ǧebbar aseggas-agi neɣ ljiniral Mhenna Ǧebbar, d ayen illan, ur neẓri ara tidet. Ukad akk ara yettmeslayen kra, ddula n Lezzayer, di lexbarat-nsen neɣ deg isallen-nsen, fkan-d s wudem unṣib d akken Mhenna Ǧebbar ad t-ceggɛen anda nniḍen, c'est-à-dire les services de sécurité externe ad sen-t-fken i wayeḍ, Mhenna Ǧebbar sawlen-as-d ar les responsabilités tiyaḍ, ad iṭṭef imeḍqan wiyaḍ. Kra nnan-d d akken Mhenna Ǧebbar d amdan meqqren di leɛmer, d amɣar yeɛya, 75 n sna di leɛmer-is, u yerna d amdan yuḍnen, yesɛa tuget n aṭṭanen di tfekka-ines. Donc, ur yezmir ara, il est dans l'incapacité d'accomplir son devoir. Donc, c'est normal ad iruḥ à la retraite. Llan wid i d-yennan d akken c'est dans les jeux claniques. Mhenna Ǧebbar d argaz iḍeɛfen di teswiɛt-agi n wayen nella akka, c'est normal ad t-stixren. Meɛna ma nger tamawt ar tamezruy n srabes n Lezzayer, ad naf belli tuget n wid i iḥebsen, surtout ala dɣa, surtout les hauts gradés de l'armée, c'est-à-dire wid isedduyen timsal s wudem ameqqran di l'armée n Lezzayer neɣ di lɛesker n Lezzayer, tuget-nsen, mi ara ṭixren seg imekwan-nsen, soit ad ruḥen ar lḥebs, wa nettwali aseggas-agi azal n 10 neɣ 20 les généraux imeqqranen d wid yellan di lḥebs, win yellan uqbel Mhenna Ǧebbar yakan, asmi i d-yuɣal netta atan di lḥebs, qqaren-as ljiniral Ɛebdelɣani Racdi, atan di lḥebs. Donc, l'analyse ad ɣ-d-tefk kan belli astixer, neɣ Mhenna Ǧebbar d amdan yettwastaxren, c'est-à-dire kksen-t si srabes, ugar-aneɣ d kra n wussan, yezmer d ayen netta, bien sûr, yezmer ad d-siwen ad t-rren lḥebs akken rran imezwura, yezmer ad Dda Lberwi, yella wawal i d-iqqaren déjà, kmaṣan ruḥen s axxam-is di Lezzayer, beḥten-t et tout. Tin rnan ar ɣur-s, ma nwali tiwellafin neɣ tavidyut-nni d-iffɣen di lexbarat n Lezzayer, mi d-wwin Angac n Griḥa, yessers s wudem unṣib win ara yeṭṭfen amkan n Mhenna Ǧebbar, win umi qqaren le général, yeɛreq-iyi yisem-is. Fetḥi Rucdi Musawi. Rucdi, voilà, c'est Rucdi, d yiwen apparemment d ilemẓi. Musawi, Fetḥi Rucdi Musawi. Voilà, c'est un général relativement jeune. Fils d'un diplomate, deuxième ambassadeur d'Algérie à Paris. Exactement, exact, le Musawi. C'est-à-dire, nwala udem-is, ma ukad issen l'analyse un petit peu faciale, nwala udem-is d ayen ur yellin ara, ur yessefraḥen ara. Nettmeslay ɣef Mhenna Ǧebbar, icerhen neɣ udem iferḥen, imi di temsal am tiki, ilaq mi ara yili, ma tili une cérémonie, ma tili un de changement de fonction, neɣ de passation de consigne, ilaq ad mudden udem d akken tamurt-agi ad tetteddu s la sincérité, s tidet, ur yelli kra ara neffer. Meɛna netta, l'image-nni d-fkan akkenni di tiliẓri n Lezzayer, kan d tiliẓri am akken d lɛebd yugaden, mi ara akken yella général Cengriḥa yettstenyi, soi-disant, le papier, yettmuqul ar twerqet am win yugaden. Donc, annect-agi yessebgan-d d akken timsal yezmer ad iwarent s yar zdat. I Mass Mhenna Ǧebbar, imi d waki d lleɛb yellan daxel l'armée n Lezzayer, c'est des clans, wa yekkat wa. Et puis, c'est pas des clans politiques neɣ idéologiques. Ur sɛin ara kra n tiktiwin, ur ttemsefhamen ara. Yiwen yebɣa ad yebnu tamurt à gauche, wayeḍ yebɣa ad tt-yebnu à droite. Ce n'est pas ça. C'est des clans d'intérêt, d le commerce, d ixeddmen, d idrimen akk i ṭṭafaren, d le pouvoir, c'est les jeux de pouvoir. Ce qui fait, win ara yeɣlin, ilaq ad ččen aqerru si tmurt-ina. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt, a Mulud. Cakk-aɣ yawin seqsi wis kraḍ, wis tlata. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, a Mulud, amek i yezmer abeddel n ujiniral Mhenna Ǧebbar ad yeglu ɣef temsal di tmurt n Yiqbayliyen, neɣ l'influence, imi neẓra d akken yesɛa une grande influence ɣef la Kabylie, neɣ s teqbaylit, akka i t-id-yenna di tazwara keččini, amkan-is meqqer mliḥ deg usuddu n temsal di tmurt n Yiqbayliyen, l'organisation de la société kabyle, akka tura, netta i d-tenniḍ, et ça, c'est le premier chef politique, il y a pas de parti, il y a rien, donc, ɛawed netta i d amezwaru di tmurt n Leqbayel. Donc, abeddel-agi-ines, d acu yezmer ad d-yeglu ɣef tmurt n Leqbayel? Tura, aseggas-agi, mi ara nẓer, ilaq ad nuɣal ciṭuḥ ad d-nessefhem les services de renseignement, tafelsafit s wacu bnan les renseignements di tmura n ddunit merra, ur bnin ara ɣef isuḍaf. Les services de renseignement ne sont pas construits sur des lois. Ils sont construits sur les hommes et la loyauté qu'ils ont les uns envers les autres. Parce qu'un service de renseignement, d yiwen n service ixeddmen di ṭṭlam, ur ixeddem ara di tafat. Win ixeddmen di ṭṭlam, ur tezmireḍ ara ad tkontroliḍ, axaṭer ur t-tettwaliḍ ara. Donc, d acu d-iqqimen i wakken ad tessedduḍ un service pareil? Qqim-d kan la loyauté. C'est-à-dire, Mhenna Ǧebbar yesɛa irgazen neɣ d tilawin i ixeddmen yid-s, axaṭer d netta d argaz, xeddmen yid-s, mačči axaṭer c'est le service de renseignement, axaṭer ma yenna-yasen nɣet ad nɣen, ma yenna-yasen akret ad akren, ma yenna-yasen tixret si les postes-nwen ad tixren, akken i sen-yenna, akken ara xedmen. Ayen akken ad sen-d-yini, ama yella di lqanun, neɣ ama yella deg winat légal neɣ illégal, ayen ara sen-yini, d ayen ara xedmen. Ur ttḥewwisen ara ad ẓren imdanen daxel les renseignements. Est-ce que les ordres qu'ils reçoivent sont des ordres conformes à la loi ou pas? Exécute et tais-toi. D annect-agi i ɣ-yessawḍen mi ara nwali deg yiwet n tugdut tameqqrant di ddunit i yellan d tamurt n Marikan, mi ara d-yali uselway ajdid di Marikan, irgazen i yesrus d imezwura, D wigad yellan di les services de renseignement, ama d la CIA, ama d la NSA, neɣ ama d le FBI, les agences de renseignement et de sécurité, yesrusu irgazen yumen netta. Parce que c'est un service qui n'est pas basé sur la loi, neɣ sur la légalité, mais sur la loyauté. Donc, ass-agi, Mhenna Ǧebbar, di tmurt n Leqbayel, c'est un incontournable. D argaz i d-ibnan le réseau-ines depuis à peu près 1989, parce que ilaq ad ẓren imdanen, Mhenna Ǧebbar yella di la DCSA. La DCSA, c'est le service le plus important di les renseignements algériens, qqaren-as la Direction centrale de la sécurité de l'armée. Après, wiyaḍ nniḍen, c'est des services xedmen ccɣel nniḍen. Yella yiwen, qqaren-as la direction du contre-espionnage, yettruḥu généralement ar tmura n berra, tmuqul wigad ixeddmen les contrats akked tmurt n Lezzayer, wigad ixeddmen akk les diplomates yettɛassaten di berra et tout. Yella le service de la sécurité interne, win yettɛassan l'administration di Lezzayer, yettɛassa les ministres, yettɛassa les APC, les chefs de daïra, ainsi de suite, arkulli. Donc, Mhenna Ǧebbar d argaz yesɛan amḍiq ameqqran di tmurt, di l'armée n Lezzayer, imi yella c'est un DCSA. Donc, le réseau-ines di tmurt n Leqbayel, il a eu le temps et l'énergie et l'argent et l'énergie nécessaire, c'est-à-dire l'argent, c'est les moyens nécessaires pour le construire. Ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ un réseau, ad tesɛuḍ aṭas n yimdanen i ixeddmen ar ɣur-k deg useggas neɣ di ɛamayen. D ayen i s-yeṭṭfen aṭas n lweqt, yesɛa-t, u asmi t-id-ssuffɣen i lḥebs, d annect-nni ḥwaǧen, parce que sa sortie de prison avait coïncidé avec la déclaration de, non, avec le classement du MAK et de Rachad comme organisation terroriste, ce qui fait, il faut y aller, ilaq ad ruḥen, ad nettoyin le terrain anda ttivoluyen wigad-agi, ce qui fait, Mhenna Ǧebbar, c'est un incontournable. D'ailleurs, aṭas n yimdanen i d-iffɣen i lḥebs, ama di tmurt n Leqbayel, asmi d-iffeɣ Mhenna Ǧebbar di lḥebs, parce que asmi t-wwin en 2019, je crois, aṭas i yeɣlin yid-s. Aṭas les anciens, wigad yellan di les GLD, les groupes de légitime défense. Aṭas les chefs-nsen i wwin. Aṭas i yellan di les Qasma, le FLN. Aṭas i ikecmen di tmurt n Leqbayel. Widak-nni akk, asmi d-iffeɣ Mhenna Ǧebbar, ffɣen-d akk yid-s. Après, nwala amek yessedda timsal di tmurt n Leqbayel, parce que ça a pris un temps record, il a nettoyé la situation, yerra akk imdanen n lḥebs, et puis wwḍen-d les feux de forêt. Bon, ur nesɛi ara une preuve, xas akken aṭas i yellan les preuves akkagi partielles, d akken times d ddewla n Lezzayer i tt-yesserɣen, mais des preuves tangibles et vérifiables ur nesɛi ara aṭas. Simplement, la chose i s wacu nezmer ad d-nini belli le pouvoir est coupable, c'est qu'il a refusé l'aide étrangère pour l'extinction de ces feux. Et ça, c'est une non-assistance à une population en danger. Annect-agi kan, déjà, c'est largement suffisant pour les accuser de complicité dans ce qui s'est passé di tmurt n Leqbayel. Donc, Mhenna Ǧebbar, aseggas-agi, ma yella ssawḍen staxren-t, irgazen akk ixeddmen yid-s, ur zmiren ara ad d-yas yiwen gar wass-a d uzekka ad s-fken laman ad xedmen yid-s. Mačči d ayen isehlen, laqen des années, des années pour reconstruire un tel réseau. Ce qui fait, tamurt n Leqbayel ad d-teggri gar snat kan n tmuɣliwin. Tura tamuɣli tamezwarut, c'est la réconciliation, parce que aselway n tegduda, mi akken ixdem la prestation de serment la dernièrement, yenna-d d akken nekni nebɣa ad nemmeslay akked ugdud n Lezzayer dans toutes ses franges. Donc, ma yella ils sont sérieux dans la volonté d'aller vers un apaisement, à ce moment-là, ur ḥwaǧen ara wikad ikkaten imdanen di tmurt n Leqbayel. Au contraire, ḥwaǧen ad mmeslayen akked wikad yettamen wegdud. Tzemreḍ ara ad tmeslayeḍ akked yiwen yakan kerhen-t imdanen di tmurt n Leqbayel, neɣ ẓran belli d netta i ixedmen lmal. Ce qui fait, seg wass-agi, ur ḥwaǧen ara. Que la donne politique et la perspective politique a changé. Wanect-agi, nessarem ad yili d ayen yellan, axaṭer tamurt n Lezzayer, aseggas-agi, tdewwer-as-d akk tmes sur le plan externe, tdewwer-as-d akk tmes si mkul tama. Ama si lǧiha n lǧiran-is, ama d Lmerruk, neɣ d la Mauritanie, neɣ d Lmali, neɣ d Niger. Il y a de la violence partout, il y a des menaces partout. Ama si lǧiha n les alliés-ines traditionnels, ma nufa-d, ma neddem-d la Russie, win i sen-d-iznuzun leslaḥ, aseggas-agi ur msefhamen ara yid-s, parce que les Wagner, neɣ le groupe Wagner, yellan di Lmali, di Niger, d la Mauritanie, ils sont en train de le provoquer. Ama d wikad yellan di le pourtour méditerranéen, ama d l'Espagne, ama d Fransa, ur msefhamen ara yid-sen. Ala beɛda mi d-tenna Fransa d l'Espagne d akken nitni ddan akked tmuɣli n Lmerruk deg wayen yeɛnan tamsalt n Ṣṣeḥra-ina n wadda. Ce qui fait, l'Algérie, sur le plan externe, est tellement fragile, ils ont besoin de renforcer le front interne, c'est-à-dire ayen yellan zdaxel, u ma tebɣiḍ ad tesseɣliḍ talwit gar wegdud d ddula n Lezzayer n wass-agi, ilaq ad mmeslayen d lɣaci, ilaq ad serrḥen i yimeḥbas, ilaq ad ǧǧen i lɣaci, imesǧernanen ad mmeslayen, ad ldin, ad fken tilelli umeslay di tmurt. Annect-agi, ur ḥwaǧen ara Mhenna Ǧebbar bac ad xedmen. Tamsalt tis snat, c'est-à-dire, neɣ l'hypothèse tis snat, c'est que adabu n Lezzayer yebɣa ad iruḥ vers plus de répression. Et malheureusement, l'histoire neɣ amezruy n lɛesker n Lezzayer yessebgan-d belli d imdanen ur yesɛin ara aṭas n les prédispositions, ur sɛin ara aṭas n wallalen isertanen, c'est-à-dire ur sɛin ara les prédispositions ad ruḥen ad xedmen tasertit. Non. C'est une armée de violence, parce que amezruy yessebgan-d d akken lɛesker n Lezzayer lulen-d di l'ALN, lulen-d dans un environnement de violence, anida toutes les affaires de la politique se règlent dans la violence. Et puis, waki d yiwen usentel ameqqran yessefk ad nuɣal yiwwas ar ɣur-s, ad nemmeslay fell-as s telqey. Ce qui fait, c'est des traditions de violence. Donc, connaissant le système de pensée-nsen, c'est pas loin ad ruḥen vers plus de violence. Ass-agi, l'Algérie, ad k-inin, nekni, on veut la dissolution totale dans le moule arabo-islamique, parce que ur nebɣi ara ad ilin wikad yettxemmimen akken nniḍen, neɣ wikad yebɣan ayen nniḍen, mebɣir asenfar-agi d-newwi nekni, qui est l'arabo-islamisme. Et puis la Kabylie, skud teqqim tmurt n Leqbayel tettmeslay tutlayt nniḍen, tettxemmim axemmem nniḍen, tebɣa tisedduyin neɣ les institutions étatiques ad ddunt s wudem nniḍen, ça restera toujours un problème pour eux. Donc, tella une hypothèse anga yezmer ad ruḥen vers plus de répression. Parce que c'est dans le système de pensée de la hiérarchie militaire algérienne. Donc, gar snat-agi, nekni nessaram ad tili talwit, imi nekni d imdanen yettnadin kan ɣef talwit, u nekni s wigad yettxemmimen d akken tamurt n Leqbayel ilaq-as awanek, ilaq-as un État, on n'est pas dans la vengeance. Ilaq imdanen ad xedmen la différence. Nous, nous sommes dans la construction et la réparation. Nekni d lebni kan i nebɣa ad nebnu, nebɣa ad nhudd. Ur nebɣa ara ad d-nerr ttar deg yiwen. Win ixedmen kra. Nekni d lɛibad yettamnen d akken taɣdemt, mi ara tili d tilellit, ad texdem lxedma-s. Win ixedmen kra ad yettwaxelleṣ s wudem n teɣdemt, ma d ttar, ttar ur ibennu ara. Ttar, xaṭer ttar yekka-d si karuh, et la haine, neɣ karuh, c'est toujours une mauvaise conseillère. Ilaq ara nettxemmim d akken d Mhenna Ǧebbar, neɣ d Ḥmed Uyeḥya, neɣ d Sellal, neɣ d widak nniḍen, imi xedmen deg-neɣ le mal, ilaq ad d-nerr ttar deg-sen. Non. Nous sommes des gens qui sont dans la construction et la vindicte et la vengeance ne sont pas dans nos registres. Donc, ass-agi, nebɣa le dialogue, oui, ad nemmeslay, meɛna ad nemmeslay ɣef ilugan n tidet, mačči ɣef tkerkas. Et puis, ma tebɣiḍ ad temmeslayeḍ d lɣaci, zwir qbel kečč, efk-d les gages de bonne volonté, anda ad tserrḥeḍ i yimeḥbas, anda ad teǧǧeḍ i lɣaci ad mmeslayen, et puis ad teǧǧeḍ i widak yellan di l'étranger ad d-kecmen, parce que d imyaten neɣ d ilulufen n yemdanen aseggas-agi i yellan di l'étranger, ur zmiren ara ad kecmen ar tmurt. Donc, les répercussions vont pas tarder à se sentir. Et gar ciṭ d waṭas, ils vont être entre les deux hypothèses, hein, c'est-à-dire, ur zmir ara ad tili tis tlata. Tanemmirt. Tanemmirt a Mulud ɣef imeslayen-agi n tzemnit neɣ des paroles de sagesse, tagi, ad smektiɣ i tikkelt nniḍen dakken d amagrad s wazal-is, yal yiwen d ulaqar ad truḥ ad t-iɣer deg usebter neɣ deg uɣrab n Mulud Ḥemrani, akka i t-tettwalim akka. Tura, ruḥ ad teɣrem, axaṭer ilaq ad teɣrem, absolument. Yesɛa aṭas, d acu akka i ɣ-yeǧǧan nekni ur nessehzay ara, nessawel-as i wakken i ɣ-t-id-yessefhem s taki-nneɣ, i wakken ad iɛeddi umeslay akken iwata, ur nesṭuqqut ara ameslay a Mulud. Ad tekfuɣ kan s usteqsi wis kuẓ u d aneggaru, wi yufan ad d-tiniḍ d acu tesɛa tmurt n Yiqbayliyen d allalen i wakken ad tqabel lḥers-agi i d-yeɣlin fell-as si 2021 ar ass-a. Ad smektiɣ kan a Mulud akken aseggas-agi dɣa n 2021 d aseggas anda neɣ ideg ujiniral Mhenna Ǧebbar yeṭṭef srabes iberraniyen n Lezzayer, waki smekti kan. D acu d tiririt-inek ɣef usteqsi-agi, a Mulud? Tanemmirt, asteqsi s wazal-is, imi iberdan akk ar dagi ttawin, d tifrat i nettnadi. Tura ma nmuqel d acu d-isawḍen tamurt n Leqbayel ar ass n wass-agi tettidir lḥers icban waki. Imeḥbas, times, la pauvreté, parce qu'il faut parler de la paupérisation, d waṭas iɣeblan nniḍen, d waṭas imeṭṭawen. Ɣur i newweḍ ass-agi, ilaq ara nettu d acu ɣ-isawḍen ar temsal icban tiki. D tuṭṭfa i neṭṭef di laṣel-nneɣ i ɣ-d-iwwin akk annect-agi n yiɛdawen, imi nugi ad nidir d ayen nniḍen mebɣir d Leqbayel, d Iqbayliyen. Donc, mi ara nẓer la règle-agi-nni, ad nẓer belli ma yella neffeɣ i wannect-a, i ubrid-agi i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ulac tifrat ara d-iglun s kra n lehna neɣ s kra n lxir i tmurt n Leqbayel. Ass-agi tamurt n Leqbayel tefreq mliḥ. Wa iruḥ ɣer lḥebs, wa iruḥ ɣer lɣerba, wa yemmut, imi llan wid yemmuten, ilaq ara ad ten-nettu, wa yugad yessusem. Meɛna annect-agi irkelli, ma neddukel-d gar-aneɣ, et puis nekkini j'ai une vision un peu particulière de l'unité, mačči am ma telliḍ tettxemmimeḍ am nekkini bac ad neddukel. Non. Ilaq kan ad nili, ad nesɛu une charte gar-aneɣ kan, morale, ur nettemyiwat ara wwa gar-aneɣ, ur nettemsergam ara wwa gar-aneɣ, u yernu ur d-nessekcam ara adabu n Lezzayer d win ara yefrun timsal gar-aneɣ. Axaṭer nwala annect-agi anida yiwen mu yemsefham ara ɣef tiktiwin akked uqbayli nniḍen, ismenyaf ad t-yawi udabu ɣer lḥebs, wala ad iqqim akken d axṣim-is, ur d-neqqar ara c'est un ennemi, mais d axṣim, c'est un adversaire. Donc, nekkni di tmurt n Leqbayel, tamezwarut n tmezwura, ilaq ad neḥbes gar-aneɣ, ur nettemyak ara afus gar-aneɣ, xas nemxalaf. Tagi d tamezwarut arkelli. Syin d afella, techniquement, ce qui peut être réalisé, ayen i izemren ad yettwaxdem techniquement aseggas-agi, ḥaca di tmura n berra i izemren ad yettwaxdem, imi tamurt n Leqbayel aseggas-agi tettwagdel, tettwacudd si mkul tama. Il y a aucune possibilité de s'organiser, de se voir même sur le territoire de la Kabylie. Maca di tmurt n lberrani, tettunefk-aɣ tegnit, anga llan wallalen, tella tlelli, yella leqder, ttqadaren-aneɣ. Dinna i nezmer ad nexlaq d'autres mécanismes pour aller vers déjà desserrer l'étau sur la Kabylie et dessiner une perspective politique sérieuse et acceptée par les Kabyles eux-mêmes. Donc, aseggas-agi, nekkni s wid yellan di l'étranger, ilaq ad naf les mécanismes, neɣ amek ad sen-nsemmi, ad naf tifrat neɣ iberdan s wacu ara nemlil déjà gar-aneɣ, i wakken ad nefk asenfar i izemren ad d-ijmeɛ imdanen. Ma yella nelḥa deg ubrid-agi, Et puis l'histoire est là. La seule fois anida adabu n Lezzayer ikna-d i wakken ad d-ismeḥs i wacu i tebɣa tmurt n Leqbayel, c'est lors du boycott scolaire, anida les commissions nationales akked les coordinations nationales xelqen-d un mécanisme du milieu anida ad mmeslayen s yiwen wawal, Zerwal ikna-d, iqqim-d ar ṭṭabla yid-sen. Ɣas ur d-llin ara, ur d-illi ara la satisfaction de toutes nos revendications, ameɛna le fait que le pouvoir a vu que les Kabyles commencent à se rassembler, il a essayé de négocier. Donc ta, ilaq ara tt-nettu. Nekni, ma yella mazal ad nettemcenqar wway-gar-aneɣ, u neqbel ma yawi udabu win nettwali d axṣim, ur cakkeɣ ara naẓ ar zdat. Daɣen, ur ilaq ara nettu la solidarité. Aseggas-agi, tamurt n Leqbayel iḍfer-itt udabu n Lezzayer, irkeḍ-itt am wulli yerkeḍ deg-s. Donc la solidarité s'impose. Ur ilaq ara neǧǧ tiwaculin imeḥbas, ur ilaq ara nsusmet ɣef imeḥbas, ur ilaq ara nsusmet ɣef lbaṭel i d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ama di l'université, ama di l'administration, ama di le commerce, ama di temsal akk i izemren ad xedment i lfayda n tmurt n Leqbayel. Ur ilaq ara nsusem, win iẓran lḥaǧa, ilaq ad nehder, ad nemmeslay, i wakken ad ẓren medden d acu iḍerrun. Donc, akkagi kan i nezmer ad nefk, ad nerr asirem i yilmeẓyen-nneɣ, wakken ad neddu ar zdat, mebla ma nettu ansi d-nekka. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt, tellam d Mulud Ḥemrani, si San Francisco, deg uwanek n Californie, deg umalu n Yiwunak n Marikan Yeddukklen, neɣ les États-Unis d'Amérique, ifka-aneɣ-d tasleḍt, neɣ isegzi-aneɣ-d ayen i d-yura deg usebter-ines n Facebook, amagrad akka i tettwalim, s wazal-is i tikkelt tis kraḍ, ur d-nniɣ, ruḥet ad teɣrem, ça vaut la peine, akken i qqaren s tefransist. Win mi yefka azwel, Mhenna Ǧebbar, chute ou fatigue, la Kabylie doit lui survivre. Awal aneggaru, ma yella tesɛiḍ kra nniḍen ad t-id-ternuḍ, ur fkiɣ ameslay fell-as, a Mulud. Tanemmirt a Dda Racid ɣef tinubga-inek, imi yal tikkelt tettakeḍ-aneɣ tagnit i wakken ad nemmeslay, ad d-nini ayen yellan deg wulawen-nneɣ. Ma tamurt n Leqbayel, nekni ma nemmeslay nḥemmel kan ad s-nekfu s usirem. Ilaq ad ẓren imdanen, ahat Mhenna Ǧebbar yekfa, tamurt n Leqbayel mazal-itt. C'est-à-dire, avec, du haut de ses 75 ans, la biologie a toujours le dernier mot, mais la Kabylie est toujours là et elle résiste encore. C'est-à-dire, ur ilaq ara ad nayset. Uma deg umezruy, teẓram, yella yiwen yettarun di Fransa, qqaren-as Alexis de Tocqueville, d yiwen mucaɛen di tmurt n Fransa, di tebratin-nni yura ɣef tmurt n Lezzayer deg useggas n 1837, imeslay-d ɣef Leqbayel dinna, anda s-yenna, i d-yenna aṭas, i d-yessefhem aṭas ɣef tudert-nneɣ. Yenna-yasen i Fransa, c'est-à-dire i l'armée française imiren, i les colonialistes n yimiren, yenna-yasen Iqbayliyen, tzemrem ad ten-id-tawim yid-neɣ s wayen ilhan, imi yenna-yas d imdanen iḥemmlen tudert, tzemrem ad ten-id-tawim ar ṣṣef-nneɣ neɣ ar tama-nneɣ, ma yella nesɣer-iten, ma yella nelḥa yid-sen s tiẓeṭ. Meɛna, ma yella mačči s wanect-a, ur nezmir ara ad ten-id-nawi s les canons, s leslaḥ, d lmuḥal ad n-tɣelbem imdanen-inna. Imi ma yella nekni d arraw n temdint, nutni d arraw, c'est les enfants de civilisation, c'est-à-dire d arraw n tɣerma. Et généralement, les enfants de la citadinité n'ont jamais vaincu les enfants de la civilisation. Waki yenna-t-id Alexis de Tocqueville en 1857 dans la première lettre sur l'Algérie. Fransa en 1857, c'est-à-dire 20 sna à peu près mbeɛd, et en 1871, avec les deux conquêtes de Kabylie, n'a pas tenu plus d'un siècle en Algérie, ffɣen-d. Parce qu'ils n'ont pas écouté les directives, neɣ les visions de Alexis de Tocqueville. Donc, ma yella seg wass-nni ar wass-a, nkemmel-d amecwar-nneɣ, Ass-agi ad t-nkemmel ar zdat. Ur ɣ-iḥebbes Mhenna, Mass Mhenna Ǧebbar, ur ɣ-iḥebbes ula d yiwen. Ilaq kan ad nemyeɛqal wway-gar-aneɣ, ur nettemyakkat ara afus wway-gar-aneɣ, u ad nesɛu asirem d ameqqran i wakken idurar-nneɣ ad qqimen i lebda bedden, cebḥen, u ttaken-aɣ-d tudert. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Mulud, akka i d-tusa taggara, mazal ad nuɣal ɣer Mulud Qemrani, ma yella-d umaynut, ama deg unnar n tsertit di tmurt n Yiqbayliyen n Lezzayer, n Tmazɣa, deg umaḍal s umata, neɣ ahat taswiɛin nniḍen, ad nuɣal ɣur-s s telqayt, i wakken ad neskasi ɣef temsal nniḍen. Isya nemlil d isental nniḍen, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.